Madam, misie, bonswar. Bann tit sa zournal la, Komite Nasional Vaksinasion kont COVID-19 pe lans enn lapel a responsabilite ek solidarite popilasion pou fer zot vaksine. Obzektif se vaksinasion 11 000 dimoun par zour. Dokter Zouber Jumai dir ki bizin ariv iminite kolektiv dan Moris disi zwiye 2021 pou kapav relans pei. Vaksin AstraZeneca Covishield finn montre so efikasite dan lemond, selon Dokter Catherine Gaud. Li dir kan pena medikaman pou tret viris, sel solision se vaksin. Bred mouroum kapav anpes proliferasion bann selil kanser, pe fer aktielman bann resers dan Sant Resers Biomedikal dan Redwi. E deor, Konsey Sekirite Lonu finn adopte enn rezolision pou enn akse ekitab a bann vaksin kont pandemi COVID-19. Komite Nasional Vaksinasion kont COVID-19 pe lans enn lapel a responsabilite ek solidarite popilasion pou fer zot vaksine. Bizin ariv iminite kolektiv dan Moris disi zwiye 2021 pou kapav relans pei, dapre prezidan sa komite la, Dokter Zouber Jumai, ki ti fas a lapres zordi. Li dir pe akseler exersis vaksinasion avek enn plan desantralizasion apartir lindi. Obzektif se vaksinasion 11 000 dimoun par zour. Le point avec Abdel Boulaki. Avek le 190 000 doz de Covishield AstraZeneca ki finn deza ariv dan Moris, le nombre de personnes vaccinées au 27 février 2021 dan pei finn atenn 9 338. Okenn lefe indezirab grav pa finn anrezistre, selon le Comité National de Vaccination contre la COVID-19. Aster la, lakanpagn pe pas a letap siperyer pou atenn lobzektif reserse. Lobzektif, se atenn enn popilasion ki nou pou vaksine de omwin 60 % disi zwiye 2021. Donk, pou nou reisi fer sa, nou bizin vaksinn omwin 11 000 personn par zour. Le gouvernman finn met le mwayin an plas dan bann lopital, dan bann mediklinik. Me biensir, nou bizin gagn enn angouman, nou bizin gagn enn adezion, nou bizin ki dimoun vinn fer sa vaksin la. Donk, nou tenir a rasir lapopilasion ke le vaksin, li enn vaksin efikas, li enn vaksin sir e pa gagn boukou efe indezirab ki notab. Ena bann ti dezagreman ki normalman gagne avek tou vaksin, me se pa bann efe indezirab ki serye. Nou bizin aksepte li parski lobzektif se kre enn iminite, enn iminite de group, enn iminite kolektiv pou ki zisteman nou pa regagn enn senn de transmision dan lapopilasion. Pou parvenir a sa lobzektif la, bann lotorite pe rekomann a lapopilasion pou fer zot vaksine, kwaki le vaksin li pa obligatwar. Se enn kestion de responsabilite ek de solidarite, sirtou pou partisip o redresman de lekonomi morisienn, selon le Dokter Zouber Jumai. Le gouvernman fer enn apel a bann opinion leaders, bann influencers, bann gran sportif, bann kapitenn dindistri, bann sef relizie, bann personalite politik de tou bor, partisip a sa efor nasional la, servi zot linflians. Nou fer enn apel a bann kamarad de lapres e tou bann lezot kominikan de donn enn koudme pou ki ansam nou kree enn elan nasional par rapor a lakanpagn de vaksinasion. An paralel, Minister de la Sante pe anklans la desantralizasion de la vaksinasion atraver Moris. De se lindi, bann personn aze de 60 an ek plis, ainsi ki bann personn ki soufer de bann maladi kronik pou gagn laposibilite pou fer zot vaksine. Bann sant de vaksinasion mobil pou egalman operasionel dan plizier rezion de lil. Laprovizionnman an vaksin, li osi an bonn vwa. Atenn liminite kolektiv disi zwiye 2021, se dezorme enn priorite nasional pou le gouvernman. Prezan osi dan sa konferans de pres la zordi dan PMO, Dokter Catherine Gaud inn koz lor efikasite vaksin AstraZeneca Covishield ki pe fer dan Moris. Li dir pa finn ena bann efe segonder grav e ena enn bon rannman dan diminision transmision viris la. Li finn pran exanp lor vaksinasion avek AstraZeneca konsernan plizier dizenn milion dimoun dan lemond, parmi dan Langleter ek dan Lind. Lefe ki pena enn medikaman pou tret sa viris la, sel solision se vaksin, dapre Dokter Catherine Gaud. Nou ekout li o mikro Abdel Boulaki. Le vaccin, il est particulièrement recommandé, et c'est pour ça que le gouvernement mauricien a choisi d'ouvrir d'abord à cette catégorie chez les gens âgés et chez les gens qui ont ce qu'on appelle des comorbidités. Les comorbidités, c'est j'ai une maladie chronique, en fait, dont on sait qu'elle me fragilise et que je deviens une personne à risque de maladie grave ou de décès au coronavirus, même si j'ai 20 ans. Ce vaccin, il est extrêmement efficace pour diminuer la transmission du virus, pour éviter les formes sévères, et maintenant on en a une certitude, et particulièrement dans la tranche des personnes les plus âgées, les plus de 80 ans. On n'a jamais noté d'incident grave jusqu'à présent avec le vaccin AstraZeneca. Nous avons 200 millions de personnes à peu près vaccinées dans le monde à l'heure actuelle, un bon quart avec le AstraZeneca, zéro réaction allergique grave, zéro. Et donc ce vaccin est excellent. Il est donné gratuitement à Maurice et c'est l'occasion de se protéger, de protéger son entourage et de permettre à son pays de normaliser son activité. Autre chose à présent avec bred mouroum ki kapav anpes proliferasion bann selil kanser. Sa plant la ena enn prodwi ki apel polifenol, ki agir lor deregleman bann molekil koze par sa maladi la. Pe fer bann resers aktielman dan Sant Resers Biomedikal dan Redwi par enn lekip dirize par Dokter Vidou Chiniagin. Bann resers ki pe fer avek kolaborasion Higher Education Commission ek bann iniversite ekose ek angle. Sylvana Parimaman. Se enn lespwar lor sa long sime pou trouv enn remed pou kanser. Moringa, ki apel dan Moris bred mouroum, li kontenir bann konpoze anti-kanser, parmi ena polifenol. Enn letid ki finn demare an 2019 par enn lekip morisienn an kolaborasion avek Liniversite Edinbourg an Ekos ek Liniversite Keele an Angleter pe donn bann premie rezilta. Sa pe montre ki konsomasion sa plant la, li anpes ki bann selil kanserez prolifere. Enn kanser, li pa koumans avek enn timer. Ok, li pran plizier lane pou ki enn timer vreman devlope. E diran sa prosesis la, ena plizier reaksion ki arive, ena bann deranzman de molekil, et cetera. Alor, les polyphénols du moringa, nou trouve li kapav sible sertin de se reaksion la e anpes laformasion de sertin timer, hein. Pa tou le timer, me sertin timer. Ninport ki fason nou konsom li, li retenir so efikasite oubien so lefe medisinal. Nou kapav konsom li antan ke bouyon, antan ke toufe, kom nou ena labitid. Bann serser morisien pe etidie osi kouma kwison li kapav modifie bann lefe sa plant la. Zot pou determine ki tip kwison ki pou plis retenir bann propriete antikanserez. Mon projet est plus focalisé sur les bred mouroum, baton mouroum cuit à la façon mauricienne, touffé, bouillon. Mais aussi, on a essayé de nouvelles méthodes de cuisson, comme cuisson à la vapeur, et différents temps pour voir qu'est-ce qui se passe sur les effets anticancéreux de ces bred ou baton mouroum. Donc, moins c'est cuit, mieux c'est. Donc, par exemple, le bouillon de feuilles mouroum, moins ou kwi li, pli li bon, pli li retenir so bann efe antikansere. Baton mouroum osi, bwi mwin lontan, li meyer. Bred mouroum li konsome kouma nouritir ek osi plant medisinal. Li konsidere kouma enn superfood, enn siper aliman, enn konpleman alimanter natirel ki kontribie a lasante an zeneral. Sa plant la, li bien ris an mineral, vitaminn, antioksidan ek proteinn vezetal. Kontrerman a seki boukou dimoun krwar, li ed mintenir enn tansion ba e li kontrol nou to disik ek kolesterol e anmemtan ranforsi nou sistem iminiter. Bann fam, antrepriz ek drwa, se tit enn rapor ki fek pibliye par Labank Mondial. Finn update bann informasion 190 pei kot finn examinn bann reform lalwa ki finn ena an 2020. Rapor la pran an konsiderasion wit kriter, parmi ena saler, parantalite ek antreprenerya, avek enn skor 100 lor 100 dan sis lor wit bann kriter. Moris gagn enn skor mwayin de 91,9, sif pli ot pou rezion Afrik sibsaharienn. O nivo mondial, Moris pran 33em plas e a note ki 10 pei finn gagn enn skor 100 lor 100 parmi nef pei eropeen. Sylvana Parimamena. Ledision 2021 rapor Les femmes, l'entreprise et le droit examinn bann desizion ekonomik ki bann madam bizin pran toutolong zot lavi profesionel. Li selebre bann progre ki finn akonplir, me li soulign osi travay ki reste pou fer pou asir zot otonomizasion ekonomik. Wit indikater finn servi par bann serser e zot koinsid avek bann diferan jalon ki enn madam pou kone oubien pou kapav atenn okour so lavi. Indikater reminerasion, par exanp, li mezir lalwa lor saler ek lanplwa, bann fakter ki kapav inflians desizion enn madam rod enn travay oubien fer enn swa de karyer. Dokiman la montre ki lamwatie bann lekonomi dan Lafrik sibsaharienn gagn enn skor ki plis ki lamwayenn rezional. Moris, avek enn not 91.9 lor 100, gagn skor pli elve dan larezion. Pei ena enn skor 100 lor 100 dan sis lor wit indikater: mobilite, lie de travay, saler, maryaz, antreprenarya ek posesion dibien. Pou parantalite ek pansion, bann not li 60 ek 75 respektivman. Pou sa de dernie kriter la, rapor la evok bann ameliorasion ki bizin aporte pou konze parantal peye ek konze maternite. Rapor la, li oule vinn enn zouti dan pourswit otonomizasion ekonomik bann madam. Depi 2019, 27 lekonomi depi tou bann rezion inn adopte plizier reform ki viz a akrwatr egalite ant misie ek madam. Laplipar bann reform finn introdwir oubien amand bann lalwa ki afekte saler ek parantalite. Okenn reform pa finn fer atraver lemond pou remedie bann diferans ki ena ant misie ek madam lor propriete ek eritaz. 10 pei, ant ot Belzik, Kanada, Lafrans, Irland ek Portigal, obtenir enn skor 100 lor 100 pou sa lindis la. Yemen ek Labann de Gaza klotir sa klasman la 26.9 ek 26.3 respektivman. Laswit sa zournal la, se apre sa poz la. Sanzman klimatik, se enn realite. Gro lapli dan enn tigit letan pe koz inondasion ki reprezant enn gro danze piblik. An ka gro lapli, evit bann plas a risk kouma larivier, pasaz e parking souterin, kot ena inondasion ek glisman terin. Swiv konsey lotorite, ekout nouvel letan lor radio, televizion. Nimero irzans, lapolis 999, SAMU 114, ponpie 115. Aplikasion mobil Emergency Alert. Si ou pa ekout konsey e par ou linpridans, ou pe met ou lavi ek lavi ou fami an danze. Preski 2 milion roupi pou amenazman Trou Cerf, bann travo pou fer pandan 2 mwa, apartir mwa avril. Se lemer Curepipe ki finn dir sa zordi pandan enn site visit, enn devlopman ekolozik avek instalasion bann lanpader soler ek enn vintenn ekipman gym, entre autres. Roshana Samal. Avek so bann vi panoramik, Trou Cerf ki trouv dan periferi Curepipe, se enn landrwa ki boukou Morisien ek touris finn vizite. Me selman avek letan, so bann infrastriktir finn ize ek bizin remet zot azour. Tou bann lanpader ki'nn pouri, nou pe ranplase par solar. Nou le ki nou Trou Cerf li 100% ekolozik e nou pou rearanz sa kios ki bann ti servi, ki inn pouri, ki nou pou refer li avek bann dibwa pagn e nou pou redonn li enn kase ekolozik. E osi le twalet e otour pou ena bann poubel de tri. E tou bann parter later ki nou trouve osi, nou pe sanze, nou pe met fler partou. E nou pe donn enn vintenn de outdoor gym isi a Trou Cerf ki bann dimoun kapav vinn pratike e redonn lanobles, kouma nou dir, a Trou Cerf. Boukou dimoun vinn isi pou plizier rezon, sirtou boner gramatin ek tar dan lapremidi. Nou vinn la avek bann zanfan pou pas enn moman, anmemtan osi pou zot lasante, o nivo ki konfinnman inn pase osi. Nou inn inpe tro res dan lakaz, me nou vinn inpe souvan isi pou fer enn balad e pou fer zot enjoy isi enn tipe, pas lazourne. Mo vinn Trou Cerf pou fer enn ti lamars kotidienn e to keep fit. Etan Curepipe, mo vinn la depi enn trantenn lane apepre. Nou vinn Curepipe zordi pou pran leson, li fini sorti de so leson, li dir mwa koumsa, amenn li enn kou Trou Cerf. Vi ki mo kontan bann landrwa bwaze, tre natirel, be, se zis merveye. Nou vinn keep fit, parski samem lasante sa. Nou vinn marse, nou vinn respire, nou vinn etire. Minisipalite Curepipe pe osi travay lor enn lot proze kot pou ena amenazman enn premie abri de nwi ki pou kapav abrit enn trantenn SDF. Mwa avril sa lane la, sa pou fer 4 an depi ki Citizen Support Unit finn lanse. Dapre bann dernie sif, 87 poursan bann doleans finn regle, swa 155 000 demann. Lekip ansam avek CSU ti dan Midlands zordi pou emision radio ebdomader e pou montre bann abitan bann servis ki bann organizasion sekter piblik done. Migan Ponapanaiken. Sa trwa dernie lane la, 1200 plint depi bann abitan Midlands finn soumet a Citizens Advice Bureau sa rezion la. Parmi, 85 poursan finn fini rezoud. Sa samdi la, atraver program Proximite ansam avek CSU, bann dimoun finn kapav fer par zot latant, tandis ki lezot finn temwagn lor bann ka ki finn regle. Mo ena enn ti zanfan, be mo get li, mo pou rod enn ed pou sa zanfan la. Sa pa ti pe vinn dan ler. Li pa ti pe vinn dan ler, zot ti pe an retar pou al lekol. Ki demars inn bizin fer? CAB inn fer demars, me lerla apre sa, problem la inn rezoud. Koumadir, inn rezoud pou tou zanfan. Mo enn elver, mo ena 75 kabri dan kanelier. Nou pran nou plan, nou al CEB, CEB pe dir nou bizin aste enn transformater 250 000 roupi. Samem nou vini fer enn konplint pou nou gagn kouran. Pandan emision radio, bann intervenan finn donn lasirans ki tou bann plint zot dirize ver bann institision ki konserne ek ki ena enn swivi konstan ki fer. Dimoun la fer so konplint, so doleans, li vinn ver mwa. Parski toulemwa nou ena enn komite ki apel Task Force Committee, ladan tou problem bizin vini. Ki problem ki'nn solisione e ki problem ki pa ankor solisione. Se akoz de sa ki mo dir bann abitan, ena tou seki bizin pou ed zot, konn profit kan ena enn problem, al laba pou trouv solision. Avek lapros partisipativ, se enn pe le vizion di gouvernman, kot nou fer zot tou, nou anbark zot tou. Se avek zot kolaborasion nou kapav trouv enn solision. Parski zot, zot konn zot landrwa pli bien, e ansam avek zot bann sizesion ek zot bann doleans, nou pou kapav trouv solision. CSU ki oper sou lezid biro Premie Minis finn met an plas an avril 2017 pou resevwar ek rezoud bann doleans lapopilasion dan bann pli bref dele. Prosin randevou finn prevwar dan Beau Bassin dan 2 semenn. Bann minis Bobby Hurreeram ek Soodesh Callichurn inn fer plizier site vizit dan lenor pei pandan lasemenn. Zot inn zwenn bann abitan dan Baie du Tombeau. Azagan Rangan, Manisha Jyoti. Ti ena enn vizit delie dan lenor pei. Minis Infrastriktir Nasional Bobby Hurreeram avek minis Soodesh Callichurn ek PPS Ramkaun inn al dan larout B29 dan Baie du Tombeau. Ti osi prezan bann reprezantan Traffic Management and Road Safety Unit, Road Development Authority ek lafors polisier pou asir plis sekirite lor enn parti sa larout la. Nou pe rod enn solision pou nou kapav atenie e soulaz bann izaze de larout, pou ki bann kamarad ki vwayaz, ki servi larout de Baie du Tombeau, kapav vwayaze an tout sekirite. E se enn tipe sa le moto du RDA azordi, setadir ki nou fer dimoun vwayaz pli vit e an plis sekirite. Rezion Elizabethville, ki konsidere kouma enn landrwa a risk diran bann peryod pliviez, inn osi vizite. Alor, ena tou enn travay ki pe fer otour di vilaz pou ki nou kapav protez vilaz la kont sa bann gro delo ki vini, ki sort dan lezot rezion, ki vinn inonn sa landrwa la. Alor, bann travo pou demare insesaman. Nou ena sertenn akizision ki nou ankor res pou fer. Bann abitan inn egalman gagn lokazion pou fer par zot doleans a bann minis ki ti prezan. Bann nouvel deor, Konsey Sekirite l'ONU inn adopte yer enn rezolision pou ki ena akse ekitab a bann vaksin kont pandemi COVID-19. Sa rezolision la, se deziem an enn an depi Konsey Sekirite ki finn apel osi a la solidarite e a bann sese-lefe dan lemond pou kapav mie konbat sa viris la ek bann vaksinasion. E dan Lamerik, Lasanm bann reprezantan finn aprouv plan relans lekonomi amerikenn de Joe Biden, enn plan 1900 miliar dolar akoz lekonomi amerikenn finn bien afekte par COVID-19. Se enn premie letap ki finn pase. Aster la, sa proze la pou bizin pas dan Sena. Les nou get aster la bann nouvel letan dan Moris. Sitiasion zeneral, ena enn kouran der modere lor larezion e bann niaz depi lest pou inflians letan lokal apartir zordi tanto. Previzion, letan pou bon koumansman tanto e apre pou ena bann niaz e bann avers prinsipalman dan lest ek lor plato santral. Tanperatir minimal pou varye ant 19 ek 21 degre lor plato santral e ant 23 ek 25 degre lor lakot. Pou ena bann niaz ek bann avers demin gramatin dan lest ek lor bann terin elve. Dan lapremidi pou fer bo tan, me pou ena bann lapli okazionel lor bann oter. Tanperatir maximal pou varye ant 25 ek 28 degre lor plato santral e ant 30 e 33 degre lor lakot. Divan pou soufle depi lest a 20 kilomet er e lamer pou move andeor resif avek bann vag 1 met 50 oter. Lamare pou ot demin a 2 er 1 ek 13 er 46, li pou ba zordi a 19 er 41 e demin a 8 er 7. E demin soley pou leve a 6 er 6 e li pou al kouche a 18 er 37. E vwala, nou zournal fini isi. Mersi pou latansion. Bonn sware lor bann chaîne MBC.